Mwaswera bwanji okondedwa nonse pamuzi pano. Simafuna tiyankheko Boni Kalindo ndi Kambanje. You know what fancy? Boni Kalindo ndi Kambanje apange retire. Atopa ndi ulida wa mabungwe ti mabungwe tawe itito tanthumba iti atopa I think ndino tikufuna tapemphe kuti apange retire. Yes. Zimene mukuyankhula izi Kambanje ndi Kalindo ndi mbwerera komanso ndi zinthu zopusa zinthu zombwambwana zosayenera kuwauza Amalawi. Dziko la Malawi lakhali kukupangani 4, dziko la Malawi lakhali kukuyamikirani, musatenge Amalawi ngati ndi anthu opusa ndi anthu ozindikira. Komanso kumene mukulowera uku mukupita kumpompho mukakugwa zimene mukupanga za Kalindo ife sitingakusekerereni. Timabungwe tanu iti I think muna mungotithesa. Yes, mungachite bwino kwambiri kuwapewa Amalawi kusiyana ndi kuti Amalawi ayambe kukuzazirani kapena kuti Amalawi ayambe kukuza ndi zakukhosi. I think timabungwe mungotithesa mungachite bwino kwambiri chifukwa zimene mukwamba izizo zimene mukwamba izi mukwatokosola Amalawi. Mwamvera kaya heti inuyo mukuma itanisa press briefing pa nkhani ya kususana ndi Kamangira. Mukutanthauza chani? Kamangira chimene walakwa ndi chani? Kamangira naye ali ngati inu, ngati simukuziwa akusowa sapoti ngati inuyo mungamenenso mafunia sapoti ya Malawi. Palibe chifukwa chokamususira Kamangira, palibe chifukwa chokasusana ndi Kamangira. No, ngati Kamangira sanachite muyenera Amalawi ndi amene amuyankhule osati inuyo Amalawi anthumba inuyo ati Amalawi toti mulipo anthu 4 mulipo anthu 3 ti Amalawi inuyo ndino Amalawi. No, mwasiye Amalawi ndi amene athana ndi Kamangira. Ngati Kamangira ali waboza Amalawi ndi amene amususe Kamangira osati inuyo yayi. Okay, ngati Kamangira akunama, ngati amene akuyankhulidwa ozikwapweteka bwanji sanabwere iwo ndiwo azamususe Kamangira. Inuyo mwabwera bwanji kuzamususa? Ndete kambe kuti inuyo ndi amene muli kamwa ya amene akutumani amene akupasani ncherawo. No, tikuziwa kuti zimene mukupanga apa bwezi ndi nchere umene inuyo mwalandira. Mwamvera kaya ndi nchere umene inuyo mwalandira ndimene mapangira apapo tikuchita kuonesa kuti mwasowa sono choyankhula, mwasowa chomaitanisira ma press briefing. That's why mukubwera ndi nkhani yoduka mutu, nkhani yosamveseseka, nkhani yopanda kauniuni, mukumuchita blame Kamangira mukuti iye akuyankhula kuphanga. Inuyo mukuyankhula kuti pamene mukuyankhula nesa nanso mukuyankhula kuphanga. Bwanji inuyo simuna Kamangira muyankhule naye mofasa ndi modeka andi mumfuse kuti iwe umboni uli nawo akuuze ndi choonadi. Ndiye mukumuchita blame haya iye akuyankhula apapo kuzera maujeni ma YouTube. Bwanji osabwera poera ayankhule ndi boma kapena ayankhule ndi anthu amene ali oyenerawo pakwazuzula. Inuyo nanga papo pamene mwabwerapa mwabwera kutiko mwabwera kuchipinda nesa nanso mwabwera poera ngakhale mukumana haya apapo ife tabwera pa ZBS Broadcasting Corporation yaye tabweraso pa Radio 1 komanso tabwera pa Times. No, zikungofana. It's just the same. Nonse mukubwera malo woyera kaya kuzera kuma media. Mwamvera kaya nthawi ino ndi nthawi ya technology. Ngati ya kujambulisa ma VN yake kuzera pa Facebook, iniyo mukujambulisa ma VN anu kuzera ku Zodiac kaya ku Times kaya ku Radio 1, koma mukubwera ku TikTok, mukubwera mukuponyedwa pa social media, mukubwera mukuponyedwa pa YouTube. It's just the same. Nonse ndi anthu kuti nonse mukuyankhula kuphanga kaya. Ndiye musamuchite blame. Inuyo mukanakhala anzeru, inuyo mukanamuitana Kamangira mupite naye kuchipinda, mwaitane aboma mupite nawo kuchipinda, ka Minister of Justice mupite naye kuchipinda, kandi ICB mupite naye kuchipinda. Kamangira mukamfuse one by one osati nunso mbwere poera ngadama. Ndikuti nonse ndinopusa ngati Kamangira mukumutenga kuti akuyankhula kuphanga inunso mukuyankhula kuphanga. Kamangira ngati mukumutenga kuti ndi wamantha kapena ndosokoneza inunso ndosokoneza. Mwamvera kaya Kamangira sana lakwepo china chilichonse kaya akusowa support. Kamangira akusowa kuti athandizidwe pa zimene iye ali kuyankhula. Ndene mukuti ayayi kaya kuyankhula ali ku Germany, kaya kuyankhula ali ku UK, kaya kuyankhula ali ku kuchani kandi kuti kumene iye ali. Bwanji ngati iye ali ndi umboniona osabwera poera. Iniyo nanu ngati muli ndi umboniona oti awawo sokuba iniyo bwanji osabwera poera. Zikuchita kuziwikiratu kuti iniyo ndino aganyu, ndino akapolo. Mwamvera kaya iniyo ndino akapolo akambeta komanso ndinu akapolo achina Kinyata Nyirenda. ndinu akapolo achina ndani uyu achina Lex Kamanda.
zikuchita kuoneseratu mwadya ndrama inuyo. Bwanji iwo ngati za bosa bwera bwanji iwo. Iniyo mayimira Malawi, mayimira anthu opusa. Mmesa mayimira Malawi ino. Ndiye mukuyimira timagulu tamaloya tokuba, timagulu tamaloya tosakaza Malawi, timagulu tamaloya timene tamajaji timene sitifunira Malawi zabwino. Zinthu zochita kuonekeratu reality kuti izi ni mbava ndi anthu okuba amene safunira Malawi zabwino. Ndiye munthu yayi Kamangira abwere ndi umboni. Inu sono bwanji osabwera ndi umboni ngati iwo sokuba. Zopusa ife Malawi timakana. Ndakamba kuti Amalawi amakusatani aboni Kalindo. Malawi amakusata bwino lomwe komanso ekambanje Malawi amakusata bwino amakuchita 4 and amakutenga kuti mwina ndino anthu oti mitu yanu ndi ogwira mungathandiza Malawi koma apapo no sense. No sense. Shame on you. Izi zino mwapanga pa ndizopusa. Ni mbwerera za chabe chabe. Ife singa kusekerere ni yayi. Inu zimena kupanga achina ka Lex Kamanda zindizo Congress. Zimena machita luja ni Kinyata Nyinenda ya kungotesa milandu from nowhere ndi kutesa milandu komanso ndikulamula kuti asazamangidwe ngati ndiyo ndani. Ngati matenga kukhala milungu ndinu nomwe akapolo inu amene mumagwadira ndi kumapempha ndalama kwa iwo ndi amene matenga ngati ni milungu koma ife singatenge ngati ni milungu. Achina Lex Kamanda sitingatenge ngati ni milungu. Achina Kinyata Nyinenda si milungu. Ngati ili milungu ndi kwa inu. Koma ife singatenge ngati milungu. No. Ife ndife Malawi. Mukumvera kaya. Ndiye muzibwe zazibana zimene mukumapangazo. Tiyamba kukuthotholani one by one. Nafe tiyamba kuitanisa mademo kukuthotholani inuyo. Amalawi imati Malawi first wakutiko. Akambanje. Zimene mwambazo ndizichibwana chimenecho. Mwamvera kaya. Muitanise ma first briefing oyenerera mwakoke akanganya amenewa mukoke majaji onse mukoke maloya onse amene Kamangira wayankhulawo mupite nawo ku SB akawapange kafukufuku andiniyo mukumamudana mukuti ayi namiwa walakwisa akumuchita blame akuchita blame ndani uyu wankulu wachane wa malamulo uyo Kambeta akumuchita Kambeta kuti asiye pansi udindo ndi pamene angasiye bwanji udindo pasi pamene pali bombo no. Munthu sangafufuzidwa ali pampando. Inu simuza kuti wapakhate sapheka akakhala pakhate sapheka. Ndiye munthu angafufuzidwa ali pampando. Akwenera ayi atule pansi udindo mwakanthawi. Afufuzidwa pase mpata ICB. Amfufuze ngati sangampeze iye alola kwa. Akweneranso kubwerera pa ntchito. Nimesa nimene amayankhula namiwa. Ndiye namiwa mamuda bwanji. Akalindo niso tumpole moto. Tikufuna tikuuzeni. Mupole moto. Zimene mukupangazo. So nafe tiyambe kukunjonjomolesani ni mademo. Musatenga ndife anthu opusa iyayi. Ilakwe ifeso nafetamba kukunjonjomolesana ni mademo. Anthu akamakuyamikirani, anthu akamakupangani support, ndikumapangani congratulate, musamatenge ngati anthu opusa. Apapo zikuchita kuonesera kuti niyo mwanembedwa ganyo. Mwapasidwa ndrama. Kambeta uyo wakupasani ndrama inuyo. Chifukwa Kambeta yazikana mbowa kanabwera yekha. Koma iniyo ndinu antchito Kambeta. Kapena mufuna mutuzo kuti ndinu aganyo Kambeta, kapena ndinu antchito Kambeta. Mugwira ntchito kunyumba ya Kambeta. Kapena ndinu neneri wa majaji. No. So mufuna Malawi tokhala kafe tizimenyana kamena tizilimbana pa chilungamo pakuti tonse tikufuna chilungamo ndiye wina wake wabwera poera mama timpange support ndiye mukubwera kumamususa mukutanthauza chani. Kodi ndinu mbadwa ndi mphukira za MCP anthu ake ndinu nokhano eti. Ndiye kuti MCP bedi dakali nayo zikuoneka. Ndiye tufa tikuzeni kuti zimene mukupangazo ni manyaka. Timabungwe tanu ndi kwabwino mungotithesa. Muyambeso bwino lomwe ngati nkotheka. Kapena mupeze zina zochita zimene mungathe kuchita. Osati kumabwera apapo ndizopusa papo pa media apa ife tizitha mabandulu athu ndi ndizopusa zinthu zambwerera ngati zimenezi. Mamumva nzima yamene wakufusirani nzima ndiye ntulankhani wa chani wa Zodiac. Mamumva amene wakufusirani mwamuyankha molongosoka. Ndichifanya malephera kumyankha molongosoka. Tikufuna tikuchite congratulate iweyo nsikanayo ndi munthu wanzeru komanso ndi munthu woganiza kwambiri. Amene unaina adi kwakwizingani mafuso amenewa. Unaina kwakwizingani mafuso chifukwa zimene akupanga ndizopusa zinthu zosakomera Malawi. Inuyo ngati zanu zikukuyenderani zipangani zimene mungathe kupanga zizikuyenderani monga mene zikukuyendererani koma musapalamulire Amalawi nkwiyo dala. Mwamvera kaya ngati mwasowa zoyankhula zingozikandani. Ngati mwasowa oyo zoyankhula muzizikanda akalindo. Ngati mwasowa zoyankhula mungokhala phe.
osati kuzonongera mbiri, osati kuzipangisa mwapangisa kuti Malawi azikuyankhula muzita Malawi ndi anthu osaganiza bwino. No.